Aquí está. Último tramo. Vamos. Por fe y por... Ay, ay, casi. Cas. La trayectoria. Venga. Otra vez, Cristian. Y te viene bien el Huesca que parece que va despertando y que para este último tramo puede plantar un poquito más de cara que en los primeros 20-25 de la segunda. Venga, Cas. Casi. Salta más arriba. Más. Ay. Venga. Ven, Cas. Totalmente. Se prepara, por cierto, James y Pequeño. ¿Sabes por qué? Porque... Ay. Venga, Cas. Venga, sal. Venga. Suelta. Ahora. Venga. Que los pases sean seguros, que sean dañinos. Venga, Cas. Estaba Chavarría para apretar, llegaba Bada, lo salva. Cris Salvador. ¿Qué le viene a Zaragoza, tú? Bueno, pues el próximo sábado a las 8:30 visitará el Málaga al equipo de José Alberto López. Y Venga. a las 8:30 también. Venga. Casi. El sábado a las 8:30. Ay, ya está. Ha ganado.